Makala bersyukur cara jani iraga driki ring Pangembungan pang nawang sasran Pura Ulun Suwi, pang nawang iraga kéngkén kawisésan Ida Betara Ulun Suwi pusat kesuburan, da joh-joh ngalih kasugihan, dini ngrastiti Betara pang nyak iraga sugih, sugih kéngkén, sugih maurip, sugih harta brana, sugih matimpal, di suba sugih ingetang mayadnya, da kimud mayadnya. Makala hidupé jeg happy, cara tiang jeg apa koné happy, matajén, matajén. Nah, iraga dadi bobotoh. Da mamotoh, bobotoh, bobot nyanang tohin, jangan mamotoh, da mamotohina pang tetep iraga ajeg di Bali. Cara masandal. Ngesot. Suksma ring pemuda sekaa gong latihan 6 bulan. Nih, mara top-top. Makasih lah. Pokoknya gua suka gaya lu. Nih, Calonarang paling spektakuler, selain ngundang liak juga ngundang hujan. Tapi jangan takut, hujan adalah simbol daripada kesuburan. Semakin nyak hujan, semakin subur masyarakat. Adan purané Ulun Suwi, Ulun Yéh. Asal ba nyak maulu, pasti pesu yéh. Ya, coba pikir tuh, nyén jani maulu-ulu, pasti misi yéh. Artiné subur, asal ba nyak mayéh, énggal subur. Mangkana ngomongang gumi Pangembungan tuh. Embung. Yén cara basa Bali, embung tuh bendungan. Dija embungé, dija penagoan yéhé. Makala jeg ampunang kimud, jeg pasti uyak yéh. Nah, mokoh-mokoh liu di belakang. Nut. Nut, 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 nut. Ngenceh gén di jurang. Lah kamar mandi dua, bak. Kéngkén, cara kan mau vaksin ngenceh. Toilet, toilet, tulisan nenem isi toilet, toilet, mari toilet, kayak nenem toileté. Dua gén. Benang, ben ngumpul gén. Yén ngenceh dini, joh menah, pisagané nepukin. Makala kéweh yén adi nak muani gampang, saluan ngorta nyidang ngenceh. Nak lo bekéweh. Aduh. Aduh, sampai kenyat sisikku no. Yén bekenyat sisiké suksukang lo. Aduh, suksma, selamat Hari Raya Kuningan. Nah, niki simbol Ida Betara suéca ring iraga sareng sami tuh. Yén sing suéca tuh, ngudiang joh-joh, uling gumi Pangembungan, ka Tabanan ngalih pergina lengeh-lengeh. Oh, seorang sakti-sakti kan rauh. Ki Aji Dalang. Bondrés mara rauh. Ji Mangku tiang, wih, pemudané rauh. Ki tiang cara nak maubat tuh. Awak titiang Mangku. Titiang jaga. Nak kéngkén né ada kumat ya kata. Tiang nunas tulung. Ah, sing nyak tulung di mupah nyak kata tiang. Tiang wénten Calonarang dija dulu. Wah, siap. Odalan Betara jumah kalajuang odalan. Tuh Betara, Ida Betara odalan. Ini sekali. Ida Betara biasanya ngodalin jam 7 mara ngawit. Tuh Betara. Demi masa depan bangsa dan negara, Ida modalin maju dikit. Ida rahayu, titiang nyidang alih gaé. Awis Ida Betara, oh, oh, gitu. Iraga harus biasa berkomunikasi jak Betara, yén sing nyidang berkomunikasi jak Betara, suudang iraga magama. Itu konsep tuh. Karena Betara itu nyata. Déwa yang tidak nyata, Betara nyata. Nah, ini jebos. Nggih, nggih, Betara medal nyata tuh. Déwa lebih nyata, Déwa Aji, Déwa Kompiang. Nah, Tuhan itulah yang tidak pernah nyata. Tapi iraga ada dalam benak iraga di sareng sami, maka iraga di Bali niki magama saru, kéwala nyata, magama nyata, kéwala saru. Nyan gedang gitu. Kéngkén can membentuk banyak legat-legot gitu. Bonsai itu. Hebat-hebat bumi niki. Pecalang sigap, guling ditu. Pas ya itu, pergi nih, lurus. Wah, pawai motor. Parade motor, yén ditu tuun, jogging mai. Man eksklusif di ajeng pura set iki bagi Pak. Oh, nggih. Angiang, Pak, sesekan. Wah, tongos belinggah di belakang, bak masuk. Genep isin. Bondrés, balian, penasar, wijil, mantri, dokter, dukun, bangké. Dini kan penyidang oto jak bangké dia. Bu, kalau kija, Bu, yang kang ngigel, terus napi bangké. Hah? Jadi bangké. Intiné bersyukur. Pokoknya bersyukur. Hidup itu perlu bersyukur. Iraga apa pun iraga hidup di gumi Pengembungan, hidup di gumi tongos yéh, tongos umat Hindu ngaturang sarin taun. Agala ada pura Ulun Siwi, wi, wé, wo, yéh artinya. Agala nak mau luh-luh tu asal bu i misi belakangnya, yéh. Maka di Bali nak luh tu i di belakang, Supadmi, i belakang. Misi titik. Ini ngomongan seken nih, Supadmi, i belakang ini misi titik. Luh, ada yang asal besi misi titik, sing luh. Iya nak muani Supadmo, sing metitik. Iraga ngomongan seken ya, Pak. Kalau iraga di Bali hidup di aliran sungai ini nak ngomongan yéh, makanya nak luh, apa yéh? Makanya ada bahasa yéh, luh, luah, luwih. Nak iluh tu. Makanya yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih ketemu di tukadé, pertemuan antara yéh dengan yéh, luh dengan luh, makelo-makelo dadi luh-luhan, kebaos loloan. Pertemuan yéh. Makanya ngalih yéh. Iraga mayadnya apa alih tirta, alih sing jang alih asap dupa ané makudus tu. Tirta, coba mabakti orang sing bang tirta komplain. Tirta, tirta, biar sing man bija, yang penting man tirta kanggo. Yéh. Naé sumur mongpong tanah, yén sing man yéh, bang-bang ada. Mémé ngajak bapa ketemu, yén sing pesu yéh, sing pragat. Makanya aksara panguripné ang, ah, asal banyak ang, kolangné ah. Di mémé ngajak bapa ketemu pesu yéh, Ibu Pertiwi kelawan Bapa Akasa masih ané ngatepang yéh. Oh yéh, hujan. Yéh tuh. Hujan, hujan, hujan. Di tengah kamar masih gitu. Hujan, hujan, hujan. Di sisi, oh yéh. Di tengah, oh yéh. Nah, ngomong monto-montoan kan hidupnya. Makanya bersyukur cara jani iraga dikiring Pengembungan pang nawang sasran Pura Ulun Suwi, pang nawang iraga kéngkén kawisésan Ida Betara Ulun Suwi pusat kesuburan, da joh-joh ngalih kesugihan, dini ngrasiti Betara pang nyak iraga sugih, sugih kéngkén, sugih murip, sugih harta brana, sugih matimpal, di suba sugih ingetang mayadnya, da kimud mayadnya. Nah, liu nak kimud mayadnya, no, tiang melah sing, tiang sing ngisi pipis, daya tuh. Bener sing ngisi pipis, tapi tabungannya bek. Ingetang hidupnya cepok. Mati sing kalau bekal lembugan tuh. Liu ngelah mobil, mobil terakhir apa lembu jak wadah. Liu ngelah baju, baju terakhir napi kajang, asal nak Bali berarti mati mabekel kajang telu, sik kajang kawitan, dua kajang sari, telu kajang banjar. Sing ada banjar, ngajang ngoyong bangké di balé dangin. Liu ngelah musik sing kalaba mati diskotik apa tuk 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 tuk. Sing kalaba mati musik terakhir angklung. Asal buah angklung munyi pasti lacur. Asal dinga munyi angklung, yé, nyen lacur tuh. Munyin kendangné pun tak untung, tak untung. Lacur. Merugi tuh. Makanya hidupnya jak happy, jadi tiang jak apa kau happy, matajen, matajen. Dah lah, kira-kira di bobotoh. Da momotoh, bobotoh, bobot nyanang tohin, jangan momotoh, da momotohina pang etep iraga ajeg di Bali. Nah, Bali nih. Jadi alih tuh semangat begamel. Tiap malam latihan Wayan terus ngirim foto cekrek, pemuda sedang semangat. Iraga berpikir terus pejati munggah ada sing buung. Lain beda kejadian gitu, uling 7 bulan ngabrah begitu. Pak, élingang bin 3 bulan. Nggih, gitu. Bin 3 bulan bin nelpon. Pak, élingang bin 2 bulan. Nggih, bin nelpon. Pak, bin 3 dina. Nggih. Bin teluné nelpon. Pak, batal. Mangku tiangé meninggal dunia. Bin jemak daksina tu Betara buung, maturan buung. Hidup di cepok, yang ngelah nyama nak. Pang ada ajak makengan iraga berpikir, Bang. Celekontong dadi mangku kejang. CM, celekontong mas, kita bilang. Ini celekontong mangku. Aduh, Jero Gedé Tompel. Giring segegong sanggar enten anu apa ada dek gede dah. Sri Sunari. Wah, serem. Kita akan ke PKB tanggal 15 untuk menyaksikan teman yang lain pentas. Nah, nah, kayak ini kita nanti kita akan gitulah, ya. Pokoknya latihan aja terus. Ini ada acaranya sih buruk. Ya, nanti seperti dadong saya di rumah, biar ada korban tidak tetap melihat eksis. Ah, gitu. Ayo, kita mulai dengan tabuh itu ya. Wah, nyok gedang. Amat sombong gedang di pengembangan. Wah, nyok. Sakti gue. Batis lén liwat. Oh, itu kayak batis cewek ya? Jadi, wah, aku pengen gimana gitu. Ya? Ah, ini baru batis sini lah. Oh. Mailen, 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 mailen. Mandaki lemah. Tur, mana betul, daki lemah aja. Mandaki gunung turun lemah. Itulah ninja Hattori. Sing demen ini, yé. Lo di umah cangé ada kéto ajak ngoto. Oh, bin kuané magenep liang ajak panakné. Sugih? Sugih, genep liang. Apa? Lembu, anak. Cing. Lo, cing macam-macam. Gumi dija né. Gumi anus nyusuang. Gumi Pengemungan daerah Pejaeng. Oh, Pejaeng. Pejeng. Apa Pejaeng? Jalan Pejaeng kangin, terus lurus. Lurus nang kaja tikungan, lurus cang jek jalan nyeni-nyeni kang. Ci nang aget kéto. Cang betuun meli mobil seret, ada pejalan cang tuun meli mobil mesuang tas, ini majalan cang ini ternyata lomba voli. Cang kaget cang to Pengemungan ternyata to Penyalaan to. Salakan. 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 Wah, tuun cang kéné jeg gagah. Wah, iki kenapa? Nggih, nggih. Iki wah, kok kéné jeg gagah. Sudah, ayo, balik kita saksikan itu apa namanya pertama kita, sekarang kita akan, wah, kemudian ki, voli, Bang, nggih, semua, Bang, nggih. Bener, benyah bungut ci kena cemes mana? Wah, kan ini nak luar biasa, gumine ci macem-macem, ci bungut ci dini, ci gede tutur. Kena ping alih pis, masih si Dori ada pis bolong be, kita nyep dah, ci nagih pis ah. Bisa nagih pis. Meng dia gini. Nunggu bayar DP kan. Jangan kan nggak nagih yang ci kan. Tu ketua apa di lemo, wak rago ngayah, ni yang mula sekat, ci mula sekat gebet, dah ci nagih pis, nyep. Cak, wodan. Ci di pis. Sing. Nama jam mater masih jak Wayan san. Nggih. Kalau di kene, mungkin beli singap, nggih, untuk libur dan nunas jinah ya. Dong baru luung dong. Parkir kan menjawab serang. Oke, tua bocah ngelek ati. Mone masyarakat dijo cing ngalih masyarakat. Sing berpikir, no ada jalan agak benyah. Dah cing ngomong gitu, iya. Liu. Aduh. Punya Inggris, liu. Tapi ini kan luar biasa, walaupun dalam keadaan sederhana, tapi luar biasa, masyarakat luar biasa untuk menyambut yang namanya Puja Wali Jogja. Nggih. Ija di alih Puja Wali ci WC na watara ci. Demi ada niatnya ni WC terbangun pada wajib. Udah pes mesuang WC pangaluh ci ngencer kene. Sing to pikir cang. Inggih. WC kan di abinge, ane nyehin cang uling le WC lantai dua, tuun ya beseron. Iya, iya. Ala, ala, long, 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 sor. Bisa di tengah, loncat, iya, di perjalanan, di perjalanan. Bisa jalan, jalan, pada buka di, ye. Di tongos lulu. Tapi kan semangat, tapi mendingan ini. Ini mendingan. Rumah Cibi. Iya kan? Ini loh nih. Cang mau payas, kan ada di Pura Desa tu. Mana gitu? Payas itu mengenang ngenca, ija ngenca, di kamar mandi gitu, mencelep. Kamar mandi papat, masih empat, ku mencung. Yang lu sugai? Papat, masih kamar mandi, laki, perempuan, pemangku, ada besi, sing bacanya, Pak. Oh. Tu kan kosong, mencelep, kamu. Memantra aja. Tadi mau mantra? Mantra, mau ada pesucuk besi sulinggih. Nah, dia mantra gitu. Bungut ci, yang kalau pelajin, banci ngomong, dijau ci ngomong dah. Ngidang mayadnya berapa? Ngidang mayadnya tahun ini. Madan di pura Ulun Suwi, Déwa Ratu yadnya mara ci ketengah Déwa Ratu mih. Sugra titiang jeg cara pura saja. Ben sada dini sing ada anggon uang cash. Ada gitu? Uang tertulis. Maksudnya apa? Anggon cek. Siapa? Cek, cek. B. B. Benyek. Apa? Penonton beduur ngah. Ijo ci ben ngalih kene petunjuk Calonarang luar biasa. Penonton mau terpalan dini luwung metendo ragu sing. Betapa kekuatan Ida Betara di sini ngah, powernya luar biasa. Tepen kabel listrik. Makal cidem kanti buung gedange mau buah gedang nyuh. Iya. Kuliah jejak. Mirip sing ada pendidikan buah ini. Tidak memiliki peri kegedangan, loh. Pedalem. Ijo nak ngalih gedang kene. Angkala dini ngomong Ulun Suwi. Ulun Suwi. Angkala ngomong ulu. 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 Pusat. Pusat. Au. Su. Su. Luwih. Luwih. Wi. Wi. Yeh. Oh, wi, beli. Ah. Adi bin, keto mama aja jumah. Wi kemana? Wi itu beli. Karena kamulah yang bisa mengaliri mama dengan air. Iya. Au. WWF. Makanya dini luar biasa, dini aji penonton, penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Pedén melinggih. VIP, ongkos siap. Eksekutif. Cucuk. Selat. Selat tembok. Selat pagar. Dija ci buin ngalih tongos mapayas menék tengangutang Déwa Ratu Beling. Liman cang kisi ka pecalang seret, ya cang kisi pecalang matabuak. Ini luar biasa, tapi kan penyanggra luar biasa. Bajang-bajang ngambuk déh kena seret. Liwat ya kena. Gelangé kena cacing dawa aja pragina cang nyelekak. Pragina siu liuné. Sing sajan pragina. Pragina ajat tedasa. Hah? Ané ngateh bin telung asa. Sandal cangé uling selem coklat loh. Paling alih sandal, sandal cangé ji. Royong alih-alih senter. Jeg coklat konyangan. Jeg cara Silver Queen sandal cangé. Di luung do anggon gayang 14 Februari. Beliwat. Oh. Makanya kene tapi sing beng. Nyot, nyot. Langkan ke bojok. Bisa melangkan bojok, langkan dihing. Langkan sih orang aja bojok. Mana makasih dong. Tunggu kok. Mana dia jawab bojok? Sing. Wah, kecil utung dah. Kecil utung. Kan ada sesama jenis sidang luung akur. Oh. Makanya di belakang ada perantan dong. Perantan liwat di mana dong? Makanya kita mau seret. Iya, dur pukul macam mono. Ini mau berangkat kapal feri, eh. Nah, kamu adik-adik mana? Di luar negeri adik-adiknya nah. Menék kapal pesayar. Bel di muka. Pong. Oh, bapak. Lolong nih, lolong nih. Nih, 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 nih. Berangkat, berangkat, Bu, berangkat, Bu. Di kulkas yang ngoyong. Di kulkas. Oh, kulkas. Di kulkas tadi. Kul, kul. Dingin, dingin, kulkas. Di kamar. Oh, si dawai kul, kul, kul. Makanya ya, Bu, kul, kul, magede, krama banjar sedun, makanya pecahkanlah masalah dengan kepala. Sandal cang ilang. Onden cang ngodo, sandal ilang. Ini urip pesu. Sandal urip pesu. Iya, itu pesu. Ilang, ilang, sandal, ilang sandal. Ané ngelah sandalé nyén? Sandal cang, eh. Bisa ngaji ulian jaleh, Ci. Nyén alih cang. Sandal, Ci, eh. Engkén ngalih besi tepung. Telepon, eh. Miss call. Oh, miss call, cang. WA bo, anu, Messenger bo, kilogram bo, Messenger. Kilogram berapa? Eh, kamar-kamar. Instagram. Oh, gitu, gitu. Kilogram. Oh, bo, bo. Di MiChat, laku di MiChat. Kita dulu ya. Apa? Apa warnane? MiChat tuh agak kelau-kelau. Misi selining-selining. Lengkong arit. Ya. Ci sibuk. Oke. Ci sibuk. Eh? Ci sibuk, Bel. Iya, Bel. Eh, ci sibuk, Bel. Eh, ci sibuk. Ya, malah-malah sandal, cang. Pasti sih tepuk sandal. Pasti sandal, cang. Eh. Enggak. Sandal pecalang ilang. Dia ngeruang kena di sandal sokir. Ternyata, ih, sandal dia lucu. Aduh, sandal pecalang ilang. Eh, sandal pecalang. Jangan bosan. Ayo, malu. Salah nih, mati dia. Eh, bisa nih. Suci goyang kali, kali sandal. Oh, oh. Oh. Nah, nah. Eh, sandal. Ini, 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 ini. Sandal nyén nih. Eh, eh, eh. Nah, ini. Ini luwungnya, ini hijaunya bagus nih. Jangan, jangan. Kamu sudah mau winten, jangan, jangan. Nggih, nggih, ya, aduh. Jangan, jangan, sama itu. Nggih, sang bung winten bakal jemak, Bit. Om, semam suam. Awas. Bersihan tangan. Icil meleng. Nen malu, nen malu. Engken. Adi bisa hilang sandal cang nih. Ini masih sana, Cina, sana, Cina, udah gitu. Ngomong di sandal mahal, toh. Mana bau? Sandal koreografi itu. Apa? Sandal koreografi. Arpil. Mudah-mudahan ada mahal koreografi. Wah, Arpil nu mudah. Apa? Ada sandal mahal. Apa dah? Sandal menak. Apa sandal menak? Sandal cang menak. Apa menak? Niko. Sombong sih. Nike, lu masih bisa bahasa Inggris ini. Nike, naik, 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 kita, kita. Oh, makanya dia Nike biar bisa pakai sandal itu. Makanya sandalnya ada Nike. Ada Nike. Mun mangku dia mendakon. Nah, sengap, ngaba sandal, Nike dulu. Oh, Nike. Cakar ci sing bisa bahasa Inggris. Béh, ci bungut, ci sebeng, ci dua bahasa Inggris. Biar di désa ngoyong. Engkén? Uling SD biasa balik film bahasa Inggris. Film apa? Film Cina ané judul bahasa Inggris. Apa tuh? Wahita Snake Legend. Film apa tuh? Ular putih tuh. White Snake Legend. Oh, itu Snake Legend. No. Kenapa siapa sih? Cang mau balik di CTP ya. Apa? Di CTP. CTP. Apa TP cang enak hilang, amané betengo S ni hilang. Karena S ni bercair. CTP. Oh, CTP. Oh. CTP itu CTP gitu ada. Begitu. Isi tulisan Lembaga Sensor Film menyatakan film Wahita Snake Legend telah lulus sensor. Eh, White Snake Legend. Tulis né Wahita Snake Legend. Bojog kiwi. Yén bén mani dot tingalih kéto, ke McD ci ada bé es krim uluk-ulukan. Apa dah? Es kone. Es kon. Yén nak ci kéto bén mani, ke Pejeng ci. Kéngkén? Ini kang ini ada bu pura penataran sesi. Oh, kéngkén ya? Pura ada di. Saya maksudnya ada bahasa Inggris. Saya mesti bahasa Inggris. Aku pura penataran sesi dan. Saya mesti nawang ada. Nawang pura. Eh, pura penataran sasi né suwone tedun jani dija kadén ci. Pura penataran sasi né tedun jani. Tedun Betara, iya. Apa daweg? Tedun, tedun. Au, au. Ya, bisa orang aja. Memang né ci nyén. Nyén ci Ida Betara né ci orang ya ci. Banyak Ida Betara. Bener sih mungkin ada Ida Betara orang ya banyak nih. Né busan sengap orang Betara udah bisa ngorto. Cingkin ci sama coba. Cingkin ci ini mesti mangko maha membeli. Dia ada Betara udah ci orang dia ngorto. Jadi ada. Jawa. Iya, kan ada sastra mengatakan, "Anggaplah aku sebagai anakmu, tatkala kapan engkau ingin cerita kepadaku. Anggaplah aku sebagai sahabatmu, tatkala kapan engkau ingin bergaul denganku. Dan anggaplah aku sebagai orang tuamu, tatkala kapan engkau ingin bergaul denganku." Oh, Arjuna. Iya, Arjuna. Nah. Arjuna, ini jeneng ceresun bokong, kan? Makanya Betara iring aja ngorta. Sing jaga dong ngorta. Mangku pidan kéngkén matur ja Betara. Kéngkén? Singgih, pakulun paduka Betara niki damu kudak alit kedek tangkil ring ajeng Ratu nglungsur pamageng, inggih pakulun paduka Betara mugi wastu polih ledang Ratu Betara. Ah, coba sewet mantrane, nulu mantran mémén jadi ngoton. Tuh, Betara Parsada. Tuh. Tuh. Betara ci paling butuh. Motor tuh niki keras. Ternyata seken ada yang ngorta. Engkén? Ida Betara mesti butuh malih. Sing, Ratu Betara gimana Ratu nih, ledu nih udah. Tuh. Nah, singkat ngomong di Batu Yang. Tuh. Yén cara di pengomongan mirip munyi dini. Engkén, engkén? Di Jawa WC kayak di kau WC, di kau. Di kau. Di kau WC, di kau. Eh, yang ada jam-jam kuda sih narang nih, sing jam mana baru mulai ya. Dan Tara, tapi kan luar biasa. Ngidang kanti majujuk pura, kéné kéné ngidang balik kulkul onyang-anyang, WC ngidang baru apa kan di sana? Karena persatuan masyarakat di Pengempungan luar biasa. Gede aku dia. Udah ngidang majujuk pura. Nih, cuma sing percaya persatuan luar biasa ini bakal ngidang jujuk kéné. Ngidang jujuk pura itu karena tukang. Tahu? Sip, tapi kan tukang ini orang Cimaya. Benar. Masyarakat. Eh, ayo, dosa gitu. Dosa orang kerja jeruk liane. Iya. Bendahara pura maya. Mulai masyarakat maya, saya suka besar masyarakat maya. Udah masyarakat kumah liane. Semua kumah, kumah anu itu tukang berarti. Bendahara aja maya. Masyarakat ini juga tukang sini. Aduh, banyak sekali ke rumah saya. Ya, ya, sing ada, Pak. Ya, masyarakat udah. Oh, jangan. Lemo. Yang jelas. Nih, lemo sing ngerti bahasa. Bahasa Inggris sudah. Maksudnya masyarakat maya memang melalui bendahara masyarakat maya. Maksudnya kan? Masyarakat maya bojog. Siapa? Oh, siapa bojog, eh? Masyarakat maya menjadi bendahara, dia jangan lepes bendahara nih. Di bank. Sing. Di bank. Nang orang. Begini aku bendahara aku nih, kalau ini yang kamar mandi ya, cuma sampai ngoyong lu sama nyemak di bank nih. Oh, cuma nyemak di masyarakat, sing ada orang gitu. Ih, masyarakat tuh nak wani liunan lah abang, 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 tadi sing man nyemak di bank. Sing abang, sing nak jemak-jemak gen. Sing ada abang. Gitu, Abang. Mana lu? Bukannya mah nyemak kan? Sing abang, eh? Itu maksudnya? Mana? Ini enggak tuh. Wih. Ini olas nah. Gara-gara ci kehilangan sandal gegar otak ci. Apa gegar otak orang ci? Inggih. Anu, Meleleh kan ini, Ji. Apa? Mai pesu. Curak to. Eh, jok, Ji. Ci, nak begini gamel igal. Ora latihan uling. Akan penabuh nabuh, kudang bulan penabuh latihan. Kudang bulan. Ini ngantosang ci kan pinunas krama ajah pemuda tawang. Inggih. Ada teko Thomas sing gelem pang onyo nyidang hadir. Pang indang onyo hadir cang makarya ubar lo. Pang je bakat dong. Makarya ubar, eh. Kija lakon karya ci semlan. Oh, sing ngerti. Kan maksud itu. Cang sedang makarya. Nah. Jak alih ke panitia pang harus bakat gitu. Oh, gitu. Itu maksud ngerti. Nah. Bakat ada, bakat ada. Oh, ya ubar saya bakat ada. Oh, ya, lai banci saya ubar, eh. Oh, ci makarya do, ci makarya ubar, eh. Ci saya bakat. Coba ngeliat ci kene. Bakat. Apa, ya, masih sebenarnya. Ya, so nasi. Aduh, itu Betara tergeletak dia. Jatuh. Ya, gua mulih pis bolong lu. Ada cimblot lemok. Biasa gitu. Bolong ada. Lah, mati di jumah sih, tambah. Ci ngomong kan bisa mati sih, nggak apa-apa. Terus bolong tepuk ci, dildil ci masih. Mati gitu. Bungut tutur aja lah, sado sing, ya. Ada. Mati. Pis bolong. Pis, pis, dildil ci. Pis bolong sinting tuh. Sinting. Asli sing. Oh, iya. Sinting. Sinting apa? Seng. Terus bolong seng, pen. Kan seng. Nah. Masa seng, ah? Kau cep mau cici, cici lah sana aja lali, ci baik. Man bangun dia. Hei, kalau boleh lah. Ci kamu nak bom kelo nak nganti anjing. Mana, Mang? Dijo ci uling jam 11, dini jam 6 baru besu. Ore nak mani-mani yang uling. Eh, sana aja makan, Cang. Ken, ken. Iya. Yo, sedap. Sanglir. Sanglir, sanglir. Nih, kan masih so. Ane len bonyo, tongosnya berkikil, ane kan masih so, berarti nih, cik lah. Ini. Coba, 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 coba. Coba salah lalu punya kita. Engken. Kenapa? Coba, coba, coba. Oh, sana. Pasti ada semuanya. Keras. Oke, oke, oke. Cara mesandal. Aduh, cara mesandal. Ya, sekan mesandal, cara mesandal. Ci mesandal apa? Aduh, cara orang gimana dia? Ini apa nih? Sandal. Ini apa? Sandal. Jadi jangan ini, ini ada. Lalu sandal. Enggak. Cara mesandal. Ya, saya cara, mesandal aja sandal, saya cara. Ini, Bu, men cara ci, jadi ini cara ci lalu sandal. Ini. Ini cuma. Sip. Sing cara ci, sing bener. Sing bener cara ci. Makanya cara mesandal. Cara mesandal, apa sih, Ci? Ih, men ci, ini cara ci lalu sandal. Hah? Cara ci lalu sandal, ya? Lalu sandal, ya? Coba, halo. Oh, ya, malu. Judul Calonarangé sandal sanglit. Nah, nah, nah. Kéné biasa. Kan ada song. Berapa? Berarti sing sandal sang. Tadi ya? Nah, ada rasa. Coba celaki. Oh, sing salah sandal. Hah? Iya, nih. Udah, udah, udah. Lu nggak sanji beri dengan anak. Aduh, nyelekep, Cing, nyelekep, Cing. Aet. Eh, sandal luar ya. Sandal apa lu? Ken, ken jenis kelamin nih. Ada, uling jenis sandal, bekeno ada sandal lalu. Jadi orang ini sandal lalu. Lalu lah, apa ngeranang ci bani ngorang sandal lalu? Iya, karena iya jenis yo, misi bunga-bunga, motif dia bunga-bunga, sudah ukurannya agak lebih cenik. Berarti yang bunga-bunga nak lo. Nak lo. Tuh, penabuh misi bunga nak lo tuh. Si. Nah, nah. Oh. Apa? Ceng, kenal lagi, galem, boy. Agak gamel malu. Nah, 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 nah. Iki jero pecalang uli angkir sandal. Pecalang, nah, original. Nah, nah, nah. Itu gedean sandal, Ci. Saya berpikir mungkin gedean. Hei, neseng, neseng sandal nih. Apa nih? Jukung. Mana itu? Mone gede sandal, mongke gede batis. Jukung mana nih? Eh, batis sisi nyana belum, cang malah nyana. Nah, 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 nah. Iya, nale di Cinderella, di Cinderella. Umbrella. Yang berpikir, Mis, nih, sira madué. Bapak. Yén saget mani ada banjir, né tegang banjir sini. Ada nih. Aduh, kita berani. Jangan, Jang, Jang. Nah, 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 saya Kenapa cuma di sana? Yén jeg ikil nemen cai gitu. Eh, igalem boy, igalem boy. Nah, nah, nah. Onet. Ngoyong malu, ngoyong, ngoyong malu, ngoyong malu. Nyén orang melai. Nyén orang melai, nyén orang melai. Hah? Kéngkén ada orang melai besik. Kéngkén yang melai, melai ngoyong, nah ngoyong. Kamu ngerti tidak kamu itu? Kalau saya, nah. Ada. Amah tompel ya. Oh, berarti ya liak amah mergo. Misalnya PKP orang, apa tompel ya? Masih buat ya liaknya. Buat bibirnya. Ada. Nih, Bob, paling bagus, au. Titiang nunas ring segegong Sancita Karma Phala. Wah, oh, Sancita Karma Phala nak ngelahadan sangat. Wah, ada apa ya datang ada? Tapi ya. Tompel ganteng. Ada dia dong. Dan tapi dan segegong. Wih, adan gong Sri Sunari. Sri artinya cewek. Apa Sri cewek? Sri artinya makmur. Sri opo kowe aku? Apa deh, Dek? Ndak dong, jam apa deh dong? Sriat, Sriut. Sriat, Sriut, lén dong. Sri, yang nunas ring segegong Sri Sunari. Sunari Gama, Sri Sunari Gama. Dah bagenap je ne ben ba Sri Sunari modal kan. Sri Sunari Gama. Sing si Gama. Gama Sunari Sri. Kau cak bocah dia. Jadi anu nunas ring segegong. Do keras-keras megambel. Ada nak beling mau balik. Langsung gini. Ya biasa gitu. Ah, tidak nunas ring segegong Sri. Tengil bungut sih, Nang. Nyeng, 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 nyeng. Kepak, cet, cet, kepak, cet, cet, kepak, cet. Nyeng, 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 nyeng. Nyeng, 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 kepak, cet, cet, cet. Dia. Hujan. Siapa kapal? Macam yang kopi. Oh, kok bisa sih? Oh, nyo megambel dia ngenang kopi. Nah, gila, Bo. Oh, yang kopi yang nggak megambel. Ah, kopi, saya ada nasi, yang kopi. Nah, kamu aja kena cerita. Kopang kan, rang do keluar subuh. Nah. Jam tengah 6 medal. Nah, pokoknya minjam kayak di sing ngerti nang yang tanggal bulan apa berembe itu, Bapak Pertiwi, sama di. Ibu sing Bang Uyut ya, udah kemiri. Si Uyut. Boleh, siap. Siap, siap. Oke, gong. Bongkal mulai. Jadi, Bangsat. Jadi yang udah saya sekedok sudah di. Ayo. Cicing. Jadi yang udah ring segegong Sri Sunari mangledang ngambalan sokin. Nggih, ledangan sekarang pisan. Sekarang lagi. Oh, sing. Ingat tengok, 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 loleng. Tengok, tengok, loleng. Luasane melali ke Alah, ke umah adai balai tusing panai kaliwat. Kalah deraman, raman, deraman abina. Balai yang kanak-kanak, luwung rasane ketemu di jalan. Ke umah balai, balai, Deloleng. Deloleng, uli pejeng, deloleng. Jadi kemau lah. Deloleng. Are, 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 ro. Jadi deloleng. Deloleng, jajak. Cang magaé ilu ni. Bungut sepitu. Nyén ngurung lagu. Eh, moné cang maan sandal pilih. Gitu. Nih, tidak ada yang praguna apa pulung sih sebenarnya? Cang paling ada sandal cangé. Jak sing ada men ukuran batis cangé né. Ané jenis sandal cangé. Ini. Aba ci ja. Iya, biasa paling dong. Di kéto ja, ja mula nyak ja ci jeneng ci jeneng pemulung. Dan ci liwat macam ni seken ci dia pemulung ya. Cang laporan polisi ja. Kéné pesagan cang dulu. Kéné lapor polisi. Cang orang maling sampi juga. Nah, kéngkén lah deh. Padahal cang yang maling taliné gén, sampiné nutup. Cici. Taliné ngatut di bungut sing. Gue lengeh sampiné sing kelesang nak malu. Cang kan nyemak taliné gén. Padahal jeroné cang maling sandal apa sing? Cang kan maling plastik, sandal di sini. Bukanné maling sesari sing ada, nak maling kotak, sesari nengil gitu. Yep, ya ada paling ada sandal alih kita berana. Lumayan. Bawa keluar mana? Masih saya mati, saya mau bakal lampunya, jangan tuh lagi. Si pernah sih, biar sana lu, biar. Wah, bungut mau kudus. Terus mau kudus. Gendong lah baju, masih baju terakhir ada kaca. Gendong lah anu mobil liu, masih ada wadah jak lemu. Gendong lah pis liu, masih si Nuri mantis bolong. Jani sandal ada sandal lama. Eh, sandal kamu. Kenapa kamu natap aku? Ilmu lacur. Bener sebenarnya melacur deh sih. Bener nggak ada orang. Besek, ketarang-ketarang, bes. Melengah sih jangan abang pas buyut ya. Ini maksudnya? Gue dengar berita. Oke. Kejadian di Pacung tabrakan beruntun. Saja ngap kamu balik. Usan bin ada WA. Engké. Kejadian di Pantai Lebih. Engké tuh. Yé pasihé pakeh. Jelema sing nawang ngejang sien né seken sien sing. Mau seken apa sih dia? Lah, tabrak beruntun tuh itu sebelah mobil ditumpal sama busnya. Mangkal gitu, angkal raga jadi berdoa nasi copang. Nah, nasi cop. Ada yang nyosot tujuan gitu, gitu. Angkal tujuan ada yadnya dia. Udah. Nunas ica. Nunas ica. Angkal nunas ide ica kedék ya bonya kedék pekenyum né adané yadnya memargi antar. Nah. Yén sing ulian pekedék pekenyum kudang puluh tahun, kudang ratus tahun mesti nyidang mayadnya. Jani nyidang mayadnya kan sebuah kebanggaan prestasi leluhur kepada generasi muda. Iya, makanya antara semangat aja makejang. Uling pemuda, uling penglingsir. Oh, makejang semangat nada apa nih madan yadnya. Yadnya, wé. Angkal rikalan yadnya ngidang kawangun kéné ini kéngkén. Kéngkén. Né ada gumi limpah luh Cinawé. Ya, gemah limpah. Gemah limpah luh Cinawé. Dasarnya Bang Tawang ki. Apa? Kalau nikah buat saglak langsung dulu, segliglig. Sebayan naga. Apa, apa, apa? Saglak langsung dulu, sebayan naga. Apa? Raras, raras. Saglak langsung dulu. Sandalé ama, Dék, Dék. Banyak seketan bunguté ngomong. Nah, kan bukan apa orang raras, raras. Sarpanaya. Paras, paros. Paras, paros. Sarpanaya. Sarpanaya. Segliglik, seguluk, selunglung, sebayantaka. Segliglik, segluglik. Segliglik, seglilik, segilik. Segliglik. Segilik. Segilik. Bungut ci mental puas. Sagliglik. Seglilik, segluluk. Segilik, segluluk, seluung-luung, sebayantaka. Kawala yén apin gumi luung, nak sing karuan. Seglilik, seglilik berarti lelak lilik baru yang kejar. Segilik, seguluk. Segilik ya? Segilik, pang nyak gilik, besik, besikan. Besikan, guluk. Guluk, pang nyak mapulungan. Mapulungan. Seluung-luung. Seluung-luung. Pang nyak paras-paros. Paras-paros, eh? Sebayantaka. Sebayantaka. Pang patuh iraga menghargai kita bahwa kita adalah berlari dari proses dan kemampuan yang sama. Akal hidup bermasyarakat apa intiné? Apa? Kesayan ikang papa nahan prayojana. Kesayan di Pengembongan. Sing kesayan. Di Pengembongan. Pura Ulun Suwi Pengembongan, Kecamatan PJ. Wah, cukup ini tadi banyak. Kecamatan Tampak Rising. Tampak Rising. Tampak Siring. Nah, benar, benar. Pura Ulun Suwi, Banjar Pengembongan, Kecamatan. Desa. Desa Pengembongan. Desa Pejeng. Desa Pejeng. Kecamatan. Kecamatan Sekuta. Tampak Siring. Tampak Siring. Kabupaten. Bangli. Ya. Gianyar. Kesayan ikang papa nahan prayojana. Iya, saya tuh Gianyar. Sing ke sastra né bojog. Oh, sastra bojog. Kesayan ikang papa nahan prayojana hidup di gumi apa kali? Apa? Sing ja ngalih keduang dogén, sing ja ngalih arta brana dogén, ané paling penting ya, prakanti, pasawitran, penyama, petimpal, né paling penting karena hidup iraga hidup sosial. Mari kita bentuk Bali ini menjadi satu kesatuan dong, biar ngajak nyambung. Yan ring Bali wetongan. Apa dah? Sing ada apa dah? Sekan ya, cang ningal kadang cang cikal mau kawin. Liang wadah. Terus saya nggak bilang ada.